Dari neze naki no? Darir bútore somade naki no? Ibá ki rakón behétor óibo naki haçi félai faribo naki así félai faribo? Ekkán yián. Ar de asé beci behétor óilde dari boron, baron, sarir uore baron, sarir uore bade, eilla mut bade, rize mut bade. Haçi félai faribo naki no faribo dari ekkán. Yián ekkán félai faribo naki? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántun añár uggwá aziz báiye ekkán mosala zanibálla sar, tair mosalar kúlasa óiye de. Ehón zibáre anfaka hoó, anfaka, yáni uñçór nisottú goríyore darir uore gorí uggwá de asé, darir goríyore hodin kec uçé diya, zemon nise eriya. Ínore anfaka hoó Arabit. Ínor mutaallaka ki darir hókumot naki no? Ar ekkán buzibálla sádde ek muctho, ek muctho baade dari haçi félai faribo hoór bas kiya. Ar bolke bas kiya hoódde ki sunnot, endilla gorí haçi félon nan. Bas kiya hoódde ki haçi no faribo. Ínor mutaallaka tahakik zanibálla sar. Añí onorar muúntu añár báiye sual juwab loi hádir. فأقول وبالله التوفيق. Añár báiye sualor juwab. Awwalan, anfaka, uñçór nise, zemon nise zin lokir goríyore, dari goríyore kec uçé, ín darir hókumot no, yián óilde ki asah koul. Sóhi rewayet mote ín darir hókumot no. Darir hókumot óilde ki dunú gal sabar dhákar mazé zin uçé, ar zemor mazé zin uçé, ín óilde ki dari, yar baade ín dari no. Tóile anfaka zibá uñçór nise zibá uçé, dag goríyore, nuktar dheikká goríyore, ín darir hókumot no de, yián óilde ki asah rewayet. Bas kiya darir hókumot hoiye, bas kiya no hoiye. Tóile ehón darir hókumot on no on, ín haçar mutaallaka ki hókum? Tóile haçar mutaallaka sóiya. Tóile ek nombor óilde ki darir hókumor mazé no on nan yián asah rewayet. Olamar hoiyé de bútore sóhi rewayet óilde ki ín darir hókumot no. Accá, yián zai baade ín haçi félai faribo né? Darir hókumot zodi no ódde óile haçi félai faribo né naki rakí diya foribo? Yiánor mazé ahale olamar mabainor mazé ikhtilaf. Imam Malik rahmatullah alaihi hoódde ki ín haçi félon nan haram. Tóile buzá zadde tair nozdik darir hókumot. Imam Shafi rahmatullah alaihi, Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi, tana duní zonor nozdik óilde ki mokruh, ín haçon nan. Tóile Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullah alaihi, digor ulamaye muasirun, Sheikhul Islam, yani Ibne Taimiya, masalan, Sheikh bin Usaimin, bin Baz wa gairuhum, tana hoité sadde ki, íne zodi tong goré de óile onore, toklif de de óile haçi félaiba, toklif no dile rakí diba. Wade mashayikh ikhtilaf ona buijjó né? Emotta añára mosala Arkanor mazé zai. Arkanor mazé dari ek mucthor baade haçi félon. Ek mucthor bar kúli gile haçi fare. Ze rewayet asé hádis íba komzur, íba daif, íbar dara yani hono hókum sabit no óibo. Ek mucthor baade haçi félai faribo hoó de yá, zibar rewayet asé íba daif, komzur, íba mana no zaibo. Tóile dari rakón nan irsalul lahya, ifaul lahya, endilla ibarat asé. Hádis corifor mazé endilla asé de, darire sári do, haçi no félaiyo. Endilla dari haçon nan, muçon nan, yián jaiz nai, haram. Endilla asé de, kintu ek mucthor baade haçi féla foribo buli ziba rewayet, ze rewayet loiyóre sabit goré, rewayet íba komzur, daif. Íbar dara yián sabit no óibo. Tóile buzá zadde, ek mucthor baade haçi féla faribo de hotá yián sóhi rewayetor dara fa no zar. Kintu dari lamba goron nan, yián mutaaddid rewayetor dara sabit. Wade mashayikh. Tóile ehón onora barbar hono hotá hoile mottor hodin Cafir nozdik jaiz de ze, Cafir nozdik mana de ze. Imam Abu Hanifa hoódde Cafi rahmatullah alaihir mabainor mazé tuáñra forok gorí ke félo. Mosala yiánor mazé Imam Cafi rahmatullah alai, Imam Abu Hanifa rahmatullah alai dunizon muttafek. Yáni anaka ibáre así felon otóba haçi felonor mazé dunizon muttafek, tará hoódde ki mokruh. Te onora forok gorí ke felo, Imam Abu Hanifa dase asé, Imam dase Cafi rahmatullah nozdik. Tóile ulama ókkole hono mosalar mazé ektelaf goille, inor mazé onora ki level kella goriba? Itara imam mujtahid, itara dalail ókkol saiyóre ziyán buijjé yián koumore muúntu buzai diye. Yiánor mazé añára falana mazhab, falana mazhab buli hoiyóre, añára innolla thana thani no diyum. Acá gorí eddúr foijjonto onora sóre jawab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.